Tapuji matuhata marede mahita. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot todi porbadia, amen. Tabereng ma iduk niha porsiaw ni, jala na paujukosa, ima Yesus na manauton persilangoni, sikat nilas ni roha, tohap na ihian, so dietongi hailaon gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata paingot-ingot hamu maibana na pataot-taon paraloan si songoni dopak ibana sian aka si pardosa asa unang marnaloja hamu unang madate to di muna haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang asi maroham diha mihalak na galeon di daho nagogo do musunami say talu dohami di baen ala ni hagaleon nami di baini hupangi dohami tuho say pargogoy jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Yesus, Lord,
jadi dia rahon Yesus ma na 12 jala di dogma tu nasida nanako mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni jolmai sa sudena na tersurat di aka panurirang ai pasahaton maibana tuaka perbegu gabe isahanna leanna jala tijuranna maibana dungi mulak maibana diari patuluhon. Molo ita pasobu ibana, porsea mahalak sa luhut na tu ibana, gabero mahalak rom, mga rapas tanota, dohot bangsota, alay hehe masada siyan nasida, ima si kayapas, si tua ni malim, di nasa tauni, di dokma tu nasida, nahurang roha dohamu, dang dipikiri rohamuna, Dengado mate sahalak humokop na toropi unang laumago sa dog bangsoi. Alay tahe dada holan lau makokop bangsoi alay naing papungon na agka anak ni debata aka namarserak dope lao pasadahon asa olat ni sadari i martup-tup manasida lao mamusa ibana alay didok nasida ma unang madipestai sotung gutur na toropi tapuji matuhata maredi mahita. Asa dapot pesta paskai sahat ma Jesus tuhuta Betania nani inganan ni sila carus na sinunggul ni Jesus yan namate jadi di Paulina sida madisi si pangano di ibana si Marta dong makubasi sila carus masada dongan na mangan disi. Jadi sada sian akka sisianna si Judas Iskariot nanaing majehon ibana madok buasa so ginadis miyaki arga 700 hupang bay si Leon diaka na pogos alay dada na pogos sinarihon na ubay na didok ibana songoni panakko do ibana tahe diusung do Asia sinihalak ay tu ibana di pasahat puroi. Itap na tarabahedo na tarabaisa do na niulanai na majuluani do ibana mamiyahi pamataku songo di nama nanom
situtudo hatakku Tuhamu, manang di dia dilihat portibion, di jamitahon muse barita naulion, hatahonon nado, nang nabinahenai, gabe baritana, tapuji matuhata mared di mahita. Dungi torang ni arinai, dibege halak na torop na rotu pestai, nanaing Roma Jesus tu Jerusalem, jadi dibuat nasida maaka mare-mare, lau manomonomu ibana, huhut majou-jouhon, hosianna, pinasupasuma naro, marhite, goarni Tuhani, Rajani Israel. Jala halak parise, dohot deba nasian na tropi, madog tu ibana, oraya tong akasisiami, guru, alay nin nama mangalusi, hudok madihamu, out mauhom nasida, majojo akabatu, tapuji matuhata marede mahita. Alay dibongo ti si Bolisido si Judas na margoar Iskariot sa halak siya na 12
gabelau maibana martup-tup dohot akka situa ni malim, rapon akka panungganei, manang dia dalanna, pasahaton ibana tunasida. Alai di hari perhubasan perjulu di pesta Paskai didapoton sisian nama Yesus akanin nama tu dia ma patorion nami diho panganon Paskai di pangidoroham gabe di dokma lau mahamu tu hutai manopot sianu dok hamu matu ibana tonani gurui na dapot nema tikiku di homa au sorang laumangan Paskai rap dohot sisiaku. Jadi patuduhonon nama Tuhamu bilut pargijak sada labas natipak nanihebangan disima paturehamu dihita jadi borhat ma sisianna dibongoti mahutai jadi jupang nasida matutu songon na nidok nahi gabe di pature ma Paskai asa dungbot ari Roma Yesus dohot na 12 jadi dinamangan nasida hehe ma Yesus sian namangani di tanggal maulosna dibuat mabasahan ditapolhot tu ibana diusehon maaek tu sambong dungi diburi mapatnya kasisianna diapusi madohot basahan nati napolhon nai tapuji matuhat tamared de mahita. Sahat maibana tu si Simon Petrus jadi didok mamadok ibana tungho maale Tuhan mamuripatu dungi nina Yesus mamangalusi ibana dang dia tu siho papainaku na tuho anggonuaeng musepe botom mui dungi didok si Petrus matu ibana matua tanoon dang buriom mupatu dungi ninna Yesus ma mangalusu ibana molo suburiokku ho dang partohap ho diau. Ai ditada do si pasahat ibana ubay didok dang saluhut hamuyas asa dung diburi Yesus pat nasida
dipake mamuse ulosna hudul ma ibana didok matunasida ai dia tusi hamudo pabaina kitu hamu digoar hamudo au guru dohot Tuhan jadi ture di padokmu disi ai ido au tutu asa molo au Tuhan jala guru muna mamuri patmuna tamanang hamu marsiburia pat ai sitiruo dohuleo Tuhamu asa di baik kamu songon naung hubaini Tuhamu na tutu situtu do na hudoko Tuhamu dang naubalga anak soman sian idukna dang sumurung suruan sian na marsuru ibana molo di boto hamui martua mahamu mangaluhatca tabigima kor gabungan.
Tapuji matuhata marede mahita. Jadi dinamangan nasida ninna Jesus ma situtudo na hudohotu hamu sada sian hamu naing pasahato nau dungi marsak situtu manasida gabe di padok bema tu ibana datung awi Tuhan alai ninna mamangalusi iai narap doho tau manurduk ko tangan na tu parikauan ido na pasahato nau tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar surat hian alai marjea dohalak na pasahaton anak ni jolmai. Jadi di pajonok matulabong ni Jesus mandok tu ibana Tuhan isei gabe dialu si Jesus ma ia tu si huleon nasa topik na husornoponon ima ibana jadi di sornopon masa topik di leom matu si Judas Iskariot anak ni si Simon jadi dung di borduti dibongoti si bolisima ibana dungi didok Jesus matu ibana humatok maula si ula honommu asa dung dijalo si Judas nasa topiki pitor laudo ibana tubalian alai borngin ma ujui tapuji matuhatta marede mahita. Tabigi makor inabeta
Jadi dinamangani nasida dihidat Yesus maroti di pasu-pasu ma di ponggoli majala di paleo ma tuaka sisianna hut madidok jalo jala pangan hamuma dagi kudoon dungi dihidat ma panginumani didok ma mauliate di leo matunasida hut madidok jalo jala inum hamuma mudar hudoon mudar parpadanan nani usehon humoko pamu bain hasisaan ni dosa alai hudok matuhamu naso tu pabe inumoku olat nion sian parbue ni hau angguri sahat rodi ari sogot disima inumoku nai baru rabdohot hamu di harajaon ni damang tapuji matuhata maredde mahita. Dungi lau mama dapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sorbet page mardonokon doluk jetun sianima disuruh Yesus sisianna na dua halak nin nama lau mahamu tu sosor na di jolomunaan mamitor jupak kamu ma disitabat halode sadarap dohot anakna har-hari jala tugu hamu mai tuau. Dungi lau maaka sisiani patupahon nanidok ni Yesus tunasida dibuan nasida mahalodei dohot anakna dia pehom maulos nasida tu dalani nadei banari manaliki akarating nihau jadi diparserakot tusi. Tapi gima kor na po sobulong.
tangiang pangodianon. Tapasada maruhata martangyang mahita. Gok puji-pujian do las ni rohale Tuhan di pasahat kami di bor ngino Tuho. Imananakok kami tubagas joromonale Tuhan. Mangihuto partangyangan nami, partangyangan pasyon. Namarningo mahami ale Tuhan. Diari na naing panaonomi. Asiroham Tuhan bolo tukulaho kami peibada partangyangan nami di bor nginon. Anggia manyan laum takas laum tang hapor siaw nami. Marado poko ale Tuhan. Ale Tuhan debata manami. Hupuji hupasanga pami doho di bor nginon. Molotung pe diloko Tuhami ulo pangalabohi onale Tuhan. Asatung labok pakilala nami tutu namangihuton ibadah nami di bor nginon. Pasu-pasu maparsobaw nami naukupasahat tami tuho marhite-hite akaede puji-pujian nami asa totong bainom yale Tuhan gabi pilihan na hucus di jolom ale Tuhan debata manami di bornginom marpangidua kami tuho diak karuas ni kuriam na tongod di bagay sa parsakiton na dirawa di rumah sakit manang ditongani bagas pe tuhodo pasahaton nami ale Tuhan asa surdukon tangamu nagok waso na sumba dia iya ale Tuhan lama masu-masu akka uba doho si panganon na dikonsumsi na sida suak songoninang tenaga para medis petotong na mangurupi hasihaton na sida ale Tuhan asa pasu-pasumu nang lagi-lagi puduman na pe asa makurasi gabe tau hagipason di daging doho pamatanga. Ali Tuhan debata manami dia kadongan nami nasuboy rotol khas tubagas ajorona le Tuhan molotung alali rosok ni roha nasida homa totong na masdas-dasi asa gabi ringgas nasida tuari marsugo dinalaw mangikut toto pertanyaan nami pertanyaan pason na paduakon sa totong di bagasan hariburon doho kademako kaudukon ni roha hamiro marsoba tujolo male Tuhan. Ale Tuhan debata dia kayana koni huriam diname meta le Tuhan dinamarmeam dia laman tuhodo pasahaton nami asa bainomui ibur-ibur magodang lau hasangapon dihamu ale Tuhan asiroham Tuhan nang dia kayana kon nami na dibagasan na kaparsikola pe tuhodo pasahaton nami ale Tuhan mangiduasi doho kolong ni roham asa pasu-pasu muale Tuhan akka hapistara doho kabisuhon jala takas pangido nami ale Tuhan asa uduknya dia kapoda nina tua-tua jala biar amidaho suak songoni ale Tuhan nangakayana konami atongon ale Tuhan di bagasan mangalului parkarejo ape tuhodo pasahaton nami asaho ale Tuhan na patongoton ulao tunasida asiroham Tuhan bolotung di pasahat tope akaulao tunasida asa totong nyan nasida makatidak koko pasu-pasu ma ale Tuhan akayana kon nami naung tang matoras asa tuhodo totong pasahaton nami dihirim niya kanatoras asa anggia tutu dapot akkasirok ka nitodina asima roham Tuhan patongo ma sirokap nitod dinya kaya nakon nami ale Tuhan hobar tulomo ni roham pasu-pasu male Tuhan parsauran nami di borong inon asa hototong lama masu-masu ngulu nami marhite-hite akaulaon nami na maragami asa pasu-pasu mitotong boy upake hamilao padimut-dimuton akayanakon naung pinalumekomu Tuhami ale Tuhan marsaur mahami tututu kado katam di bornginom marhite-hite na posom pasu-pasu na posom na makatahon itu kami asyang giat kami sa luku na ale Tuhan majak koni di bagasan roha doho pikiran nami
gabe bohal nami di parngoluon nami mangyahi ngolu li haporsiaon nami ali Tuhan. Molotung pe mangulok kami ali Tuhan dilage podoman nami di bornginon tuhodo pasahaton nami asahona mamasu-masu ngulu nami di bornginon puhoy kami di marsogo di tiur ni hari i asaboy kutopot kami sa luhut akka ulaon na maragam na pinasaha mutu kami hukilala kami do Tuhan godang ipangalaw siyon nami marhite-hite akadu sa nami ale Tuhan asiro kam Tuhan sesama dosa nami na kudangi asa tok-tok taruli kami di pasu-pasu na nagpasahatom mo do petu kami tabanaong pinasahami jalo matuhan hele pangiduan namion mga saho Kristus Jesus Tuhan nami amen. Tapuji matuhata mari di mahita. Martangi yang mahita holan ala asini rohamdo tutu ali Tuhan Yesus nasahat di bagasan ngulu nami sahat tu bagasan bornginon dinahu paradehami tikinami ngulu nami paihut-ihut si taononmu naung manobus hami jolma pardosa dibaheni Tuhan nang dibagasan tikyon pe dinalaho majalo hata hanguluan nasian hoy hami ukap mapituni partodion nami asaboy tarjalo hami dohot tarhanguluhon hami barita nauli di bagasan ngulu nami pinuji mahose sama dosa nami Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan si pangulu jala si hokop hami amin. Horian itu hata damang dainang suang songoni nang remaja naposobulung selamat pasyon madihita saluhutna semangat debehita te kamangkay nang dangadong depe na modohodo kate lahu manipuli di bagasan tikyon tangihonot tamahatan itu hata udut ni naung tabige nanaing masa tutuhata Tuhan Yesus Kristus hupilit hami do siyan Evangelium ni si Mateus di biddu 26 mamukamay siyan ayat 40 sada
1 ayat 46. Songon madidodisi takasma tapai hutihut di bagasan rohata ganup. Dungo mahamu jala martangiang. Asa unang bongot hamu tu pangujunan. Ai nagirgirdo nian todii. Alai galedo ia daging. Dungilah humaibana padua halihon martangiang nin nama. Aleamang molo setarbahen salpuon. Daikon huinum say saut ma lomoni roham. Dungi dinaroi ibana tarpodom ma muse nasida didapot. Ai macai do salibon nasida. Jadi ditadikon ma nasida. Diulakon ma laho martangiang patolu halihon madok hata odeng. Dungi didapoton mamuse akasisianna. Jadi didok matu nasida. Dak datanmu na dope modom dohot maradian. Nunga dapot tikina nuaeng. Sahat ma anak ni jolmai tutangan ni pardosa. Hehe mahamu laho mahita di nungaro na pasahaton ahu. Imayanggo sahatna. Hurian itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Di bahin huriata do anon tolu bornginon. Ima paihutihut si taonon ni Tuhata Tuhan Yesus nama cai dangol jala bernit na ni aenai molohusukun hitanuaing dison hatik do namar sitaonon hamu kaamanami dohot inanami nang remaja na posobulung hacit sudedo hita mangokuhoni hacit. Alai dang sadia dopei natataon martibakon natinaon ni Tuhata Tuhan Yesus. Hape molota adopi hamaolon di tonga-tonga ni ngolutta nang di keluargata nang ganup pribadi marsada-sada. Pitor hiwana sotolapita do. Laho manuhuk nadokdoki. Alahola roha maulonita hilala. Dok pitor holan natang semanang mangadungi dohita. Amang tahe holan auma namar sitaonon. Heba holan audo na manaon aka hamauloni. Lobisianido hamaolon naniadopan itu hatta Tuhan Yesus. Hitanakin pribadi dope, keluarga ta dope, dongat ta dope. Allah yang gotu hatta Yesus. Ngulu ni jolma disadok portibion. Mate ala ni dosa ni jolma na ni ulahonna. Hape yang go hatta ni Tuhatta dia detai. Molo pe marsitaonon hita dingolu na tabolus. Pitor dialusi do marhite bukwe detai. Manaon mahosatokin di paraluani. Tibudoi marujung di bahen Tuhatai. Ay nang Tuhata Tuhan Yesus pe. Dinamarsitaonon ibana. Dinamarukil ibana. Sesuai dohot na tahaporsiay. Marhite hatani Tuhata Yesus songonan idok na tuakana toropi. Naboy do pajong-jongon na. Toluari bagas joro nangpe diruntuhkan. Ima marhite hadirion nasadiri doi. Ay ikon mangadopi hamatean
dihau na pinarsilangi. Ido na korni akainata di hari Kamis ina Jumat tuhaku na tarsilangi. Ala boha di tahun ibana do hamaolon na di pertibion icah-icak rehe-rehe tijur nang pasta-pasta pe ay molohita manaoni dang margogo behita dang manahan behita dang tar idahita be aka dongata na dilabuk tatahilala alaboha holanau mara namanau na macay dok hamauloni dihita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus molo diigil nuang di partikyaton ima ahadon na pinangidona pangauhonon dohot ikon toktong hita songon na pinabuana dungo martangiang nang pe dok hamauloni nang pero hamauloni tangis Tuhan Yesus alani dosa na tinaw ni jolmay sa sitong na alay naing dohonot tado ikon toktong dungo hapor siyautay jala unang songon sisyanihita lalap na sida tarpodom nakpesay di dungoy na sida alay ala ni dok ni salibon ni si malolong na sida gabe tarpodom do na sida di bahini marhite-hite barita panaonon ni Tuhan Yesus taboto do bernit di tahun tuhatay loja do ibana mamorsan pardo sautay ala molo hacit do natar silangi ima ikon auhonot tadoi lamburjuhita sa sitongna molo disadari akadongat tadoi alay say Roma na sida marsugot dohot di ari Kamis dohot di ari Jumat pay hutihut ima si taonon ni natinaon ni Tuhan Yesus mate ibana gabe hita marlas ni roha Jesus do namate alay hita dapotan padaunan dohot jalong ota holong nabalga sian ibana di tahun ibana do nakin haleaon icak-icak rehe-rehe tijur tali pasta-pasta ngapigay hamok kama nami dohot ina nami godang hita nakin marsitaonon alani akayanak kota do alani keluarga tado alani nahumaliang hita do alayang go tuhatai di tahun ibana doi saluhutna holan humokop hita jolma pardosa di bahini dohonot tama songon edetai dotong di buku edetai alani isay tapay hutihut masude akay edetana di buku edetai awon tama o Tuhan manaon na tinaon mi dosaku do diporsan ho natar silangi say tatap au tuhaku au na di jolomon huhut say patuduhon basam turohakon sude do hitama bote edete hamok kamanami dohot inanami di bahini muse ikon holan pangauhonon nama di bagasan parngolota nga taboto be hacit na binahin ni tuhatay alay gabi marlas ni roha hita alani i ala si taonon na dok na niulanay di ari marsugot do pe mo do di ari Jumat ikon sahad do ibana tuhaw na pinarsilang na balgay ido benat adok nang diedetay o Jesusku tubugangmu ro marsomba tujolong o Jesusku tubugangmu ro marsomba tujolong
mangolo sa itapay hutihut akaed de panaunon ni Tuhan Yesus. Saluhut na hita mamikiri dohot mangauhon hatsi do tutu pola mati tarsilang outsuma hita tarsilang lau mati tarsongod dia ma pakilala atta pitarpingsad do hita alayang go Tuhan Yesus di tahun ibana do saluhut na asa ido puji-pujiata tu ibana ikon toktong hita mangauhon pakokok nai jala dohonota silang mi tuhaki ima pujioku pai masokot sahatau i ende honokku hona namang edehon habal kau ni Tuhani na mahita anggo pakokopon nai nunga di hokopita nunga mata ibana di hau pinar silangi molomar ningot hita nuaing napaingot ton hita doi ai odi honon ni Tuhani duau ai dohonon na do tuau nang las ni roha na di ibanai nang pe godang si taononi di adopi tuhatai alai anggo panginonana las ni roha do di bagasan nguluku ikonido tadok di bagasan ngulutna di nguluta ido upain na say tadok jojo nai husuadahon jojo nai husuadahon pakokop mi humokopau ala say taswadahon do tuhatai di dia do taswadahon tuhatai ay gumodak kita mangolo di bagasan ngolu hadagingon gumodak kita maninggalhon dalan hasitongan ni Tuhani gumodak kita marsar dohot ngolu na di tanongon gumodak kita mabahin marsak tuhatay ay dang talului hasitongan di hata ni tuhatay molope tahilalahita rotu bagas jomo ni tuhatay marhite parminggota pamujota alay taunak ko depe muse namabahin mangarsaki tuhatay alani di pasyon piga-piga bornginon anon adomang sosahatita tuna marningot si taonon ni Tuhan Yesus Kristus molo petar silang tuhaki holan homokopau alay jalo okuma las ni roha na manoktong ido bena uduk ni detay hupuji ho o tuhaki sa leleng ni leleng nai di bahini hamok kamanami dohotina nami nang remaja na posobulong pe harus kita hayati bagaimana Tuhan itu untuk menebus dosa manusia karena Tuhan itu sangat baik kepada remaja na posobulong kepada yang miskin kepada yang janda kepada yang duda semuanya dikasihi oleh Tuhan ido nanidokna marhite-hite hatani tuhata nuaing na parjolo ikon dungo hita martangiang asa didapot hita pabua girgirdo hita laho majalo hatahanguluan nasian ibanai jala tahanguluhon di bagasan parngulota boydo hita ikon semangat hita laho makanguluhon hatani tuhatay unang say tarpodom hita didapot tuhatay di bagasan parngulota dia mana tarpodomi dada maksudna ti amang kainang dang boy dang modom dang imaksudna alay nanidokna ikot toktong tahanguluhon papahinan ni Tuhani di bagasan parngulota ayolo do ibana mangadopi si taonon na macay doki na macay mauli olo do ibana manaon akahaliaoni pola do di suadahon sisian na mo sa ibana termasuk si Petrus alayang gohita nuaing nang marsar di bagasan hata ni tuhata di Borginon dang na macuadahon hita alay lam tapatutorma dirita lam tajalahima nadengkan lahu marsar dohot hata ni tuhatai asa gabe dapot hita las ni roha ay nung nga dipatuduk dosay hita
alani papahinata nahumurang di adopan ni Tuhatay. So netay di hamo kama nami dohot ina nami. Dosa patuduk konau, homa mangon di honau. Basa nakingatay dehoni. Ramun situtuduau mudarmi mamuriau napogos dangol awon homa artaki toktong. Toktong do Tuhata Yesus nagabe arta hasoluan ni rohata di bagasan parngulot ta si kanupari. Alani imolo persia hita di Tuhata Yesus naung makokopita naung manobusita ikon toktong mahita rade ro tu adopan di Tuhatay dang gabe dohonota malas udan jadi bola rope marsogot udan hamo ka amanami dohot inanami dang gabe mangabati parsalrata dohot Tuhata alai lam tadok udan pasu-pasu nama mornohi hami saluhutna akan persia diguarni Tuhan Yesus ai olo ibana mangalehon las ni roha asa daputan hangoluan au alani ikon pujioku toktong ibana di bagasan pardalanan ni ngolukku di bahini marite-hite hatani Tuhatan waing hamok kamanami dohot inanami naing ma taidehon ima saliling na mangoluau naing ingotokku Yesus saliling na mangoluau naing ingotokku Yesus sude nabi nainay diaw taboto di tahe hamok kamanami do inanami sudena binain mediau roham sambingdo guru ay guru do Tuhatay manang ahape natadok tu adopan manang natapabua tu Tuhatay na urupan na dohita na lehonon na do holong na ituhita ay nunga pola olo ibana rotu partibyon manaon akahamauloni ang gohita ngulu na marsonak-sonang do dilehon tuhita hape madabu mahita tu nasohin alomohon ni bawhan itu Hatay di bagasan bornginon on maborngin parjolo dinapay huti-uton hamaolon na niadopan ni Tuhata Yesus alay dohonot tama ikon toktong dungo haporsiauku audon yan sasitong na manaoni Tuhan alay nunga oloho manaon alani pardosauku alani pabahenaku alani najat nahuula adong dosada keluarga natoras nang pedi bagasan habad dalon ianak konna badal hiyan anak konnai alani godang ni dosa na niulahon ni anak konna ikon gabehona maibana sian bagian pihak keamanan alay rodo na tabasnay madokon tumagon maau mate holan humokop anak king asal ma gabe dang pola gabe anak king mananggung hamaoloni nang pediulahon ibana dosa na balgay nang pediula ibana ngulu haja hatoni auma mananggungi ido-dido na tarasnay molo tabadikon itu ngulu na sian Tuhata Yesus lobisyan ima Tuhatay manaon hamaolon nasahat di bagasan nguluna gabe taruli hita dilas ni roha alani marhite-hite hatani Tuhatan waing say dohot mahita na parjolo nakin dungo martangiang pasahatot dirita tutuhani dungi mo se ikododo au naung pinaluani tuhani nang pemardosa au nang pehuswadahon ibana alay gabe dapotan upa na sumurungau edetay di hamate akamangkay nang upa na sumurungi dapot na burjuma roha upa na sumurungi
Dapot na burju maroha. Alani maroha na burju mahita tutuhatay. Edeta nomor 242 ini. Molo maroha na burju hita tutuhatay. Dapotan upanadingkan mahita. Songon yan ako ni nakinangpe. Naong mangula hajahaton ibana. Alani natarasnay gabi dapotan haluaon ibana. Songon ni manak kita. Dapotan haluaon mahita. Dung tapay hutihut si taunon ni Tuhan ta Jesus. Gabe marlas ni roha hita na porsia di ibana. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nung nga dito buso hami siya ruba ni dosa. Dohot hamatean nabalgay. Pola mati tarsilang ho o Tuhan. Di bahini dinaruhami di bagasan Bornginon. Paihut-ihut si taunon mo. Say pasu-pasu mahami o Tuhan. Jala ho matoktong na mangalihon haluaw na balga di hami. Sayunang songon halak jahu di ihami. Halak parisen na sumarhatutuhon ho Tuhan. Alay persia mahami. Pabuha Tuhan Yesus do. Haluaon di bagasan ngulu niyaka. Namajalo doho na makapersiyay ho. Di bahini Tuhan marsihohot di bagasan ho mahami. Molohu papulik hami sa tokit diri nami. Bau tutonga-tonga ni bagas Joromon. Mangauhon pakokop mi di hami. Jesus natarsilang. Jesus mate holan humokop hami. Di bahini Tuhan dohot mahami na pinaluam. Lamtabay mahapersiaw na mangulo di hami. Lihon madihami. Haringgason lau mamuji pasangapon ho. Ali Tuhan nami jala di bata nami. Diami marsugot pe. Tong dohami rau mamuji pasangapon ho. Sailehon madihami. Sipatu haringgason asaruhami lau marsar dohot homar hiti-hiti hatam na badiyay. Asalam huat tu sihami. Pabahinan mina sahat di bagasan ngulunami. Dada holan seremonial buti. Pamujion nami tu adupanmu. Alay naik toktong. Pakulinganmu hami. Ati-ati parbagasan nami. Kabilang manadahami di holongmu. Di bahini Tuhan. Toktong mahami haholongi. Asa dapotan. Las niroha na manoktong hami. Sian adupanmu nabadiyay. Asi maruham Tuhan. Dongani mahami lihon madihami hahipason. Dohot las niroha na mardapot-dapot. Dia kaulau nami pedi. Na pinasahatmu di ganup keluarga. Pasu-pasu mao Tuhan. Pada usian hami ragam niya kaparsahiton. Ragam ni hamalason. Alay lihon madihami haringgason. Dohot haporsiyaw na mangulu. Sipakyaw nami di pardalanan ni ngulu nami. Tarpuji maguarmu o Tuhan. Di bagasan Bornginon pe. Hupasahat hami madaging dohot tordinami tu adupanmu. Molomulak kami anon. Siatonga ni bagasmon. Tumopot akka bagas nami be. Toktong mahami. Marlas ni roha. Dukku hanguluhon hami. Hatami. Asa. Majalo tupal na dinggan hami Tuhan. Dingolunuaing nang dingolusogot pe. On mapuji-pujian nami na hupasahat hami tu adupanmu na badiyay. Dohot tangyang nami. Asa toktong dungo hami. Di bagasan haporsiyaw na mangulu. Sesa jumolo dosa nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nung amartangia kami tu adupanmu na badiyay. Amen. Marede mahita laos papungupilian. Jesus,
lehon ayat sadar laos jongjong mahita. Tatangiakon mapeliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararoan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhas yang hami pelianon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portirion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam huntadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Wak mangidohon mahita di tangiang aliamanami. Aliamanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu, say raw maharajaunmu, say saut malomo ni roham di banotongaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan si apari. Se sama dosa nami songon panesanami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na punah harajaun. Dohot hagogoon. Ro dihasangapon saliling nililing na. Amin asini rohan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsaban ito di perbadia ma. Natoktong madongani hitaun saluhut na. Amin. Horas madita saluh na masih jalangan mahita dohot akan na dilabuk tabi.